Ашәыр ахаҭабзиара ацклаԥшра зуалу агроном иоуп. Здыррақәа лаҟәу аалыҵ ицәаԥхасҭахар алшоит. Здыррақәа ҳараку дызхылаԥшуа ашәыр, мамзаргьы ауҭраҭых ахаҭабзиара шьҭыҵуеит. Ажәаԥҟа иаҳәоит, анхаҩ бзиа адгьыл иеигәырӷьоит ҳәа. Нас ирацәаҩума ҳтәылаҿы агрономцәа адгьыл пату ақәызҵо? Иҭаҳҵап азҵаара. Сынхаҩуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы дгьыл ҿыҵак иадамхаргьы аус адиулоит. Дубап аҵыҵындра змоу, егьырҭ ажьырҭа аауеит, шьоукы аџьықәреи аадрыхуеит. Арасаҭра акәзар, уигьы гьамала иазнеиуа ауаа ыҟоуп. Аха уи зегь зхәарҭоузеи зус атәы ибзианы издыруа агроном даныҟамла? Иахьа ҳқыҭақәа рҿы шамахамзар агроном дуԥылаӡом, избанзар иҟаӡам уи аҩыза аҭыԥ. Ақыҭаҿы агроном иҟамзаара анхаҩы гәыкала дызҿу иус арҿиаӡом. Қыҭак аҿы ҩыџьара-хыџьара, ҩба-хԥа еидҵара ҟарҵар ауеит. Фермерское хозяйство ҳәа изышьҭоу. Ҩба-хԥа еидҵара ҟарҵар ҟалоит. Сара издыруеит, Мықә, џьоукы алаҳа ҟаҵаны ирымоуп, џьоукы, раса ҟаҵаны ирымоуп. Гал араион араса рымоуп. Ажь ҟаҵаны 90 гектар ажь џьара иҟаҳҵеит, ҳара ҳархагылан. Шықәсык, аус анадумула, всё, ари ақыҭа, аҵиаа убыс ауп ишыҟоу, уадгылазароуп. Алақәа ҭаа иухәаԥшуеит, ами, иузыхҵәозар иахьахәҭоу хуҵәароуп, ишахәҭоу ауп. Ишәҭуеит ибыбышӡа, иара ԥшӡоуп, аха иаҿаларц азыҳәан убри иара иазхо амч убри иазныжьтәуп. Иазхо амч анумыжь, иссахот, иузыҭиӡом, иузныӡом. Убри ауп агроном дзаҭаху, аҵара змоу ауаҩы дзаҭаху убрагьы убри ауп. Ирацәаҩуп ҳтәылаҿы ақыҭацыԥхьаӡа ақыҭанхамҩа иадҳәаланы аус зуа анаплакыҩцәа. Аамҭа уацныҟәозар, дара ирымазароуп аҭыԥан агрономцәа. Раалыҵ ахаҭабзиареи уи аизҳареи апроцесс шцо гәазҭало. Адгьыл ақәаарыхра иамоу акәамаҵамақәа зегьы зхахьы изго иоуп агроном. Ус анакәха, иахьа ақыҭа аԥсҭазаараҟны, хымԥада, дагәылагылазароуп агроном. Иара ақыҭаҿы иҟаиҵаша рацәоуп. Иаҳҳәап, Кәтол ақыҭа ахадараҿы дыҟаӡам агроном. Адгьыл ақәаарыхра иаҿу анхаҩцәа анрыдҵаалалак, Очамчыратәи агрономцәа рахь иасны ауп рус шырыӡбо. Есыҽны нас ҳара ҳан ҳқыҭа ахадараҟны иаҳзаауеит, анхацәа ҭелла иаҳзасуеит, иаҳҳәап, уажәы аҵәа, араса, егьи нас уажәы ицәырҵыз арҭ ахәаҷамаҷақәа иҿыцу аԥхасҭа ҟарҵоит, нас ҳара иҳазҵаауеит абри ишԥаҟаҳҵогьы, ҳара нас, ҳара уи апрофессиа ҳадҳәалаӡам. Ахәшә анааҳгалак, уигьы адозировка ишахәҭоу иҟауҵароуп. Избанзар, ахәшә ирацәаны иақәуҭәар, аԥхасҭа ҟанаҵоит, иаадрыхыз зегь ԥхасҭанатәоит. Убри азы иаҳҭахуп, хымԥада. Аха абас гәаанагарак ҳамоуп, нас Кәтол ақыҭа дууп, иааҳакәыршаны иҟоу ақыҭақәа, иҳәап, Џьгьарда, Ӷәада, Лашькьындар, Лабра, мамзаргьы, нас уа ақыҭа хадараҟны дҳамазар агроном, аштат аартны иҳамазар, уи хымԥада абарҭ ақыҭақәа, нас ихахьы игалоит. Егьыс уа уажә ааигәа ажәабжь бзиа ҳаҳаит, уа нас аҷкәынцәа аҿарацәа абри агроинженерный факультет, нас Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иҳамоу, уаагьы аӡәык-ҩыџьак иалгеит убри апрофессиала, аҵара рымоуп, ирҭахуп аусура, аха ҳара уҩыза штат ҳамаӡам. Уажә иахьа Кәтол уанаало, нас са сқыҭоуп изго аԥхьаӡа иргыланы, уанаало иубоит ирацәаӡаны, нас аҵлақәа еиҭаҳауп, егьиуп, нас урҭ уажәшьҭа идухеит, уанахәаԥшуа хәыҷы-хәыҷла аԥхасҭа роуа иалагоит. Убригьы, ӡбашьак амазароуп ишахәҭоу. Уи ҳара анхацәа нас уа инхо иацхраауеит, хымԥада, икажьны иԥырҵӡом, аха убригьы, нас агроном бзиа даныҟоу, ишахәҭоу даназнеиуа, иаҳа иԥшӡахоит, иаҳа аԥхьаҟагьы ашықәс нҵыра иаҳагьы иоуеит. Агроном изанааҭ ишаблак амаҵ азуур ауӡом. Удыррақәа ыҟазароуп, бзиа иубозароуп аҵиаақәеи ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи, мамзар анхаҩ иџьабаа анышә иауҭоит. Иахьа ҳҵараиурҭақәа ирҵоу аҿар атеориа инаваргыланы апрактикагьы иахысуеит. Иддырҵоит аԥҟага акышьа, ииашаны ашәыр ршьапқәа аилыхра, ианылаҵатәу, ишылаҵатәу ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет сынтәа иахыԥхьаӡалахеит 70-ҩык астудентцәа, ҵыԥх аасҭа 10-ҩык рыла еиҳауп. ауп. Иааизакны 300-ҩык рҿынӡа аҿар аҵара рҵоит ихадоу ахырхарҭақәа ԥшьба рыла. Аха 300-ҩык рҟынтәи азанааҭ зҽадызҳәало рыбжа ауп. Аҵаразы алшарақәа зегьы ыҟоуп, аха азанааҭ иамоу абеиара шьҭызкаауа маҷхоит. Убри азоуп агрономцәа разымхара зыҟоу Аԥсны, рҳәоит афакультет анапхгара. Сызҭалаз афакультет даара исгәаԥхоит, абиологиа аҭҵаара даара исгәаԥхоит, математика, иара убас иаҵанакуагьы алекциақәа даара исгәаԥхоит. Аҵиаақәа ирыдҳәалоуп ду, сара сгәы иаанагоит иаҳа исзааигәоуп ҳәа убри. Практикала сара еилыскаар сҭахуп, снапала иаҳа избар, иаҳа еилыскаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ааигәа жәабжь бзиак рылаҩит агрономиа хырхарҭала аҵара зҵарц зҭаху аҿар рыбжьара. Аԥсны атуризм аминистрреи Столыпин ихьӡ зху ақыҭанхамҩатә гимназиеи рнапхгаҩцәа иҟарҵаз абжьгарала аԥсуаа аҿарацәа алшара роуит зыӡбахә ҳәоу агимназиа иаднакылартә еиԥш. Орловтәи адгьылҵакыра иаҵанакуа агимназиа аҿыц ҵараиурҭақәа иреиуоуп. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азанааҭқәа рыла аус ауеит. Амикробиологцәа, агрономцәа, азоотехникцәа, аветеринарцәа роуп иаунашьҭуа агимназиа. Убрахь ицо аҵара иҵар сҭахуп. Дцаны акьаброу дасуа адәы дықәымлакәан аҵара иҵар идырҵоит убра. Насгьы даҽакы ыҟахуп. Иуҵошәа анырбалак, иудырҵо. Иуҭахымшәа анырба, уара иуҭахымзар, са сызусҭада? Иара арагьы убыс ауп ишыҟоу. Агрономиа иҵара умамкәан уааины аҵла уадгыланы аус узадулаӡом. Аха убри агрономрагь ҵатәуп. Иахьагьы сыԥхамшьаӡакәан ашәҟәы шьҭыхны ашәҟәы саԥхьоит. Ушьҭа сара инаскьақәо среиуоуп, аха иахьагьы саҟәымҵӡакәан иҿыцу ак збарушь, ак саҳарушь ҳәа сара аҵиаа санҭго сеигәырӷьо. Сеигәырӷьаноуп сшадгыло. Азҳара ианалагалак, ицырцырцыруа абӷьы аҿалашьагьы, са саргәырӷьоит. Агроном далгоит, дабацо? Аусурҭагьы ыҟаӡам. Ақыҭаҿ данца, иара ихатә ус аҿы днеир, ибзиоуп, уи дахьӡоит. Ак ҟаиҵап, уигьы бзиоуп, ухатә ус. Агроном иҵара аҵкыс иӷәӷәоу ҵара ыҟаӡам. Атом ҟазҵогьы, аракета ҟазҵогьы зегьы акрыфара рҭахуп. Ирфо зегьы зырҳауа агроном иоуп. Агрономцәа Урыстәыла ижәбоит шәара, ателевизор шәрыхәаԥши, агрономцәа гәакьа аус шыруа, изакә срыҵашьыцуеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аус зуа агрономцәа ҩыџьа роуп иҟоу. Дара ирҳәоит ари азанааҭ ҿиаларц азы ҳтәылаҿы ирацәазарц шахәҭоу ақыҭанхамҩатә наплакқәа. Урҭ ирацәаны ианыҟала, иҟалоит аҭыԥан аус зурц зыхәҭоу агрономцәагьы. Уи азанааҭ алазхуа аҿаргьы рхыԥхьаӡара рацәахоит. Аминистрра аус рыцыруеит агроинженертә факультет. Зус здыруа ауаҩы данырбалак, ааԥхьара ирҭоит, ақыҭанхамҩатә наплакахьы дадрыԥхьалоит. Агрономра даара Аԥсны иахәо усуп, иара есымша еиҵыхтәуп, ԥхьаҟа игатәуп, ақыҭа даара иахәоит, иара убасгьы аҭаҭын аиҭаҳара даара еиҵыхтәуп, иара убасгьы ацитрус, ажь, сара спрофессиа абри иадҳәалоуп, хәыҷнатә аахыс бзиа избон ашәырқәа реихаҳара, ашәырқәа, еиуеиԥшым ашәырқәа ааганы еиҭаҳара. Убри ашкол саналга, сҭалт Аԥсны аҳәынҭқарра университет. Нас ԥшьышықәса саналга, иаатит амагистратура, убрахь сҵарадырра иацсҵеит, аҩбатәи акурс стәоуп, саналгалак, иара убасгьы Урыстәылаҟа иацҵар сҭахуп абри агроном аҭҵаарадырра анаҩсгьы. Агрономиа есыҽнытәи иусқәа иреиуоуп аҭҵаарадырратәи аарыхратәи усқәа. 10 шықәса, 20 шықәса раԥхьа иҟаз анышә аҽшаԥсахуа еилкааны, убригьы аус адулашьа дақәшәозароуп. Дызҭоу арасаҭра мамзаргьы ажьҭра, аҽаҩра бзиа анаҭарц азы анхаҩ ишьҭахь уи иазааԥсо агроном иоуп. Ҭагалан аҽаҩра ду аныҟала, иара изы иреиҳау ҳамҭоуп. Нал Чхьынџьериаԥҳа, Рада Чачаԥҳа, Инал Хәынџьиа, Камила Џьапуаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.